Hallo, leewe Jeschwista. Vondoag kom ekj eefach un räd mol to de Jugendliche. Vondoag hab ekj eene Bootschoft fa junt. Sie jie een Kjint Gottes? Jie aus Jugendliche ver Befrieen, sie jie Kjinja Gottes? Moakt daut kloa, ea jie junt befrieen, daut jie ieescht woaren Kjinja Gottes woaren, daut jie ieescht woaren Jesus Christus aunnämen aus jun eensja Heilaunt, Rada un Erleesa, aus jun Dokta, jun Afkot un jun Schoolliera. Dan kjenn jie eene sea, sea feine Ehe han. Weet jie, daut haft manchmol aul soo väl Schwierichkjeiten jejäft, wan wie onbekjieet en eene Ehe nengonen. Wie bäden, sea väle bäden äwahaupt nich mol eemol fa eene Ehe. Väle doonen uk noch, oba sea, sea väle. Toom Biespel, waut aun mien Jlikjen äwajinkj to de Ehe, aun miene Kultua, sea, sea weinje Menschen, waut von de Jugendliche, waut daut äwahaupt soo wiet rieekjen deed, daut dee Gott een Jebäd, daut dee een Jebäd bäden deeden, de utwendje Jebäda emma wada nosajen un nosajen, oba daut wia een Nachtjebäd, ooda daut wia een Morjenjebäd, ooda daut wia een Deschjebäd, oba kjeenmol nich, daut wie eefach met onse Wieed, met onsen Kopp, met onse Jedanken, met Jesus un met Gott räden deeden un bäden am eefach mol om eene feine Ehe, om een feinen Ehepartner. Weet jie, ekj well junt mol ut Erfoarunk vetalen, woo mie daut jegonen haft. Ekj bäd Gott, oba ekj hoof dän Wiesfinja opp un ekj säd: "Jeff mie dee Nate, fa dee hab ekj een Hoat, dee well ekj no die brinjen." Hei, hei, hei. Doa hab ekj soon sea grooten Fäla jemoakt. Es miene Fru dan nu nich goot? Sea goot. Oba Gott wia, hee jeef mie daut, om waut ekj am bäden deed. Oba nu, wiels wie beid nich bekjieet wieren, un ekj lota oba hab mie hanjejäft, nu proow ekj daut nich mea daut derchhoolen, wan ekj Gott ieescht jebät haud. Un ekj ieescht haud kunt een Kjint Gottes woaren. Un ekj am dan jefroacht haud, un dan wudd ekj am jesajcht han: "Läs du eene ut fa mie." Dee wudd krakjt soo schmock loten aus miene Fru sitt, sie ekj mie sea secha bie, daut kunn rein krakjt dee sennen, bloos dan haud hee veleicht irjentwoo miene Fru ieescht aus Mejal noch trajcht jeformt, soo daut wie am von fuaz aun hauden kunt deenen. Bloos, wiels wie aus een poa, soo mol schwind jesajcht, aus een poa onkjantliche Menschen onen Gott en de Ehe nenjinjen, un daut es sea, sea jefoafoll, wan wie daut soo staut doonen. Daut kaun met een Uagenblekj, dan kaun daut eemol krachen un dan es onse Ehe soo aufjedrascht, aus dise Stap es. Un dan kjenn wie oba bloos jaumalich sea roaren. Gott woat daut trajchtstalen, oba wan wie am woaren tru bliewen doaraun. Oba woo väl Ehes sent aul bloos kaputt jegonen, dee sent uteneen jegonen, wäajen dee han verhäa nich doafäa jebät un Gott haft, na jo, hee wudd jieren jeholpen han. Oba see han sikj befriet no äa eejnet Gootdenkjen un dan gonen see no äa eejnet Gootdenkjen wada uteneen. Daut es gottloos un soo, daut well Gott soo staut nich. Un daut jeft soo väl Wee. Ekj moak en jieda eenen Moot, jie aus Jugendliche, schoomt junt nich, got opp Kjnees un froacht Gott: "Waut es de Ehepartner fa mie?" Weet jie, daut es een sea groota Unjascheet. Wan wie daut nich doonen, dan sent wie aul ver 20 Joa manchmol aul befriet. Opp soo ekj faust 22 wort, waut wort ekj mie befriet. Oba ekj jleew, daut haud dan veleicht sea woarschienlich noch 8 Joa to schwind befriet. Wan ekj Gott dan jebät haud, hee sull fa mie eenen utläsen, daut weet ekj, de manchen es daut schwoa, daut soo lang to wachten un eefach to dulden. Oba dan kjennen dee, waut daut ieescht mol riepen, un wan dee ieescht werkjlich riepa sent, dan gonen dee soo staut en de Ehe nenn, un wan dee dan ieescht bie 40 Joa sent, dan sent dee eenjemol eene 10 Joa, 15 Joa en de Ehe benn, han eene natre Famielje, un daut es een jesäajendet Woakj von Gott. Un aundasch, dan sent daut manchmol dan, wan dee sikj von soo sea junk befrieen doonen, waut wudden ieescht endlich mol 30 Joa sent, dan sent dee läwenssaut un han eene groote Famielje, hinjaraun to schlapen. Ekj meen, daut, aules es von Gott. Oba doano, wan wie am nich ieescht bäden doonen doarom, dan jeft daut soon sea veschiedenet Bilt. Ekj wensch jiedrem eenen Gottes rikjen Säajen un mäaj junt, daut wan jie junt befrieen wellen, daut jie woaren Kjinja Gottes sennen un daut jie woaren von Gott eenen Ehepartner utläsen loten fa junt, soo daut jie enne Ehe Gott deenen kjennen. Dan jeit daut soo stell, oba soo schmock un aundasch. Dan trakjt daut eemol soo un eemol soo, eemol steit eena de Däa aum Säl, daut näakjste Mol de aundra. Un daut deit soo wee. Oba wie ne feine Ehe hauden, haft dan noch emma, dan wan, mau eemol, dan kjeem een Storm, woat uk bie Bekjeade, oba daut jeit dan gaunz aundasch äwa sie to brinjen. Ekj wensch jiedrem eenen Gottes Säajen un got nich aus Rintfee enne Ehe nenn. Gottes rikjen Säajen met junt.